Ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio ṭheo lai tiah ruahchannak nganpi ka ngei. Nihin hi August ni 11 zanlei si i tutan ah hin AA chimphuannak nawlngeitu Khan Tukha nih press conference a tuahnak ah Palawa kong a chimmi MDF sinah kahdohnak nan tel lo ti a chimmi kong siseh, cun KIA ralbawi Kun Maw nih BBC he biahalnak BBC nih bia an halmi a lehnak ca a phawtmi te kha tutan cu kan van i hrawmh hna lai i Kawl holh a theimi a rel khomi nih cun nan a hmumi le a rel a thei cangmi zong a ngai cangmi zong tampi nan um kho men. I kan tlangtar hi kan chim dingmi kan van chim hlan te ah khan US lei thawngpang kha pahnih te van tanh ta ka duhmi um i cu pakhatnak ah cun nihin August ni 11 zanlei suimilam 2 le ti hrawng ah khan tu Texas i an khuapi bik a simi Austin Austin i target pakhat ah meithal kahnak a chuak i mi pakhat nih meithal an kah hna i atu tiah a hnu bik i thawngpang a van kaimi ahcun hliamhma meithal kahnak ruangah minung pathum an thi cang ti si. A kaptu hi pa a si i kum 30 le kum 2 a si i cucu palik nih an tlaih cang nain a sinak pawl kha zapi sinah khan an thanh rih lo. I cucu target ti cu US ummi nih cun kan i fiang ko lai nain US lei um lomi hna caah khan kan fiang lo kho men. Target timi cu thilri puan hnipuan pawl an zuarnak khi shopping mall inn pakhat khi a si i mah khakha a chung ah silo a leng deuh khan meithal kahnak kha a chuakmi si ti kha news ah khan a hung langmi cu a si. Le mah cucu US hi khati meithal kah atu hrawnghrang a tam ngaingai. Atu ah DC he ti bantuk California cun a hmun dang ka dang zong ah khati meithal kahnak hi a tam ngaingai i sualnak ngei lomi misual pakhat ruangah sualnak a ngei lomi minung tampi an nunnak liam hliam a tuarmi zong tampi an um cang. US ram ah cun hihi kan i buaipi ngaimi thil pakhat a si. A ruang cu ahopaoh nih meithal mah kilvennak ah tiin meithal i tlaih khawh cio, i cawk cio khawh, neih khawh cio a sinak nih hin zu a rimi a lungthin a hmaan deuh lomi asiloah thinhunnak fakpi a ngeimi pakhat khat caah cun thinhun lung in lungfah lung in khati i meithal va puah le mi va kah zong kha thil fawite a si tikah hin kha bantuk ruangah hin tukum chung hmanh ah hin minung tampi a nunnak a liam. Le meithal policy kan policy hi zu cozah nih hin atu ning in khi an kalpi ah khan cun atu bantuk kahdohnak he kahnak har loin kahnak khi a chuak peng lengmang ding khi a si i zu cozah zong nih hin hi kan policy meithal tlaih khawh ngeih khawhmi kong he pehtlai in hin atu nak fak deuh in an rengh a hau ti hi thiamsang hna nih cun an ruahmi le an chim tawnmi si. Okay, ma cu Jos lei thawngpang pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Pahnihnak ah cun zapi a hleice in Laimi Laimi nih rian kan ṭuannak zong a si i thilri kan cawknak bik a simi Walmart hei ti bantuk, cun Sam Club hei ti bantuk, cun grocery khi thilri eidin thilri an thei hang hna le thilri khi zapi zaran nih kan cawk khawhmi kan herhmi thilri tete tampi an zuarnak dawr tampi ah hin atu hi a thil man a kai lai ti kha thawngpang a leng. Zeiruang dah kan ti si ahcun President Trump nih ramdang in thil a lutmi kha tariff kha ngunkhuai kha tampi a lak hna tikah mah ngunkhuai an pekmi ngunkhuai an pekmi hna kha an pekmi a van dihmi an pekmi van rulh ṭhannak ding caah an pekmi zat van hmuh ṭhannak ding caah cun kha thil an zuarmi man kha an zuarnak man kha kaih deuh hau kaih deuh hau cu kha kha thil kha a caw i zuat ram chungah a zuar chinmi hna zong nih makha cawknak tam deuh an cawk cang tikah cun man kha tam deuh khan zuar ve hau cang le makha dirhmun kha si zu a si thil a zuarmi pawl company kan ti la cu company Amazon a si zong ah cun Walmart Sam Club hei ti HEB hei ti bantuk Kruger hei ti Costco mu a phunphun kha vialte i thil zuarnak ah khan thil man kha a kai lai ti kha i thawngpang New York Post nih khan a van ṭialmi te kha ka hmuh. Tissue tahchunhnak ah restroom toilet si kan hmanmi tissue tiangin cun arti le tuk he thil fate tiang khan a man kha a kai dih lai ti kha atu hi New York Post nih thawngpang a van ṭial ning ahcun mah kha US kan dirhmun cu a si. Cucaah cun saupi chiah khawhmi thilri pawl kha cu si khawh ahcun tam deuh i cawk zong ah khin a sual lo. Tahchunhnak ah tissue hei ti bantuk cun a dangdang khi a rawk kho lomi mu a rawk a rawk kho lo saupi chiah khawhmi thil pawl kha tam deuh pi khi i cawk khawh ah khan cun i chiah ah khan cun a sualnak um lo timi te khi siaherhnak he van tenh ta zong ka duhmi si. Keimah bak nih ka tonmi pakhat cu Khi sushi tuahnak ding caah kan hmanmi zil zil mu cucumber khi restaurant depot ah ka va cawk tawn. I mah hlan ahcun case khat khi bawm khat ah khin bawm khat ah khin fang 12 le pia 90 le pia kua fang 33 hi te ko si law fang 33 in kha hmasa ka rak cawk. Le ka rak cawk i a voi nolh ka va cawk ah khan fang 17 hrawng ah kai. Le atu hi a hmasa bik ka cawk fang 33 in ka cawknak kan tu hi thlanga hrawng a rau cang mu thlanga hrawng rau cang nizan ti ni ka va cawk ahcun case khat ah khan fang 20 le fang sarih bak si a let bak an a kai ma cun zil man kha kai zil man lawng si lo e thopat zong mu thopat zong man kai cun hai hei ti bantuk thilri kan man mi thilri man a kai viar a kai viar Ma cun nihin ah khan ka Louisiana i tu New Orleans New Orleans pawng ah Metairie tu kan umnak khua ah hin India India pa nih International Wholesale Club timi veipi ah inn nganpi nei cuka ahcun thilri tampi a zuar i mah cun Fry onion, fry onion kha va cawk ah ka va kal i fry onion cawk ka va kal i mah cu India pa nih khan fry onion nan ngei maw ka va ti ka va hal hna tikah khan tu hrawng hi thil kan dih ngaingai i fry onion lawng si lo thil dangdang zong kan dih ngai i a ruang cu US cozah nih India India kha kan ram kha tariff kha 50% bak in a lak tikah a lak tikah khan thil kha kan ram in thil kha lak a fawi lo ti. India lawng si lo khi ka dang ram dang zong thil lak kha a fawi lo i atu thilri zong kan dong pah cun tu hnu atu kan lak ciami pawl a van dih kan lak tharmi pawl a van phak han cun thil man kha atu nakin kan kai deuh cang la ti zong kha International Wholesale Club a khaktu pa nih khan a ka chimh. Le kha bantuk kha si caah khan kha bantuk karlak ah New York Post nih a van ṭialmi te ka van hmuh tik ah khan zu ah khan thil man hi a kai lei panh tu mu a ruang cu Trump nih tariff kha tampi a lak hna caah khan thil man kha a kai lei a panh. Cucaah cun Laimi kanmah bantuk harsa cu ṭuanchom ṭuanchom ei chom tete in khuasami tampi kan um hna i kha bantuk pawl ca lebang ahcun saupi chiah awk a ṭhami cu tampi i cawk kha a sualnak um lo timi te kha siaherhnak he ka van tanh ta duhmi si. Okay, tu cu kan chim duhmi kha kan tlangtar ah kan lut lai i khan tukhan press conference a tuahmi kha a bia kha a kawl holh kha theih a har ngaingai asinain a si khawh chungin ngaih khawh kan van i zuam lai i a dihlak in ka ngai lem lo nain ka ngaihmi chungah ka ngaihmi chungah khin kai fianmi pakhat cu uh, Trin Tho pawl nih amah nih a pakhatnak a bia van chim van chimmi mah a van chimmi chungah khan Ralhrang nih bomb an thlak ruangah mipi cuzat an thi, inn cuzat a rawk, biakinn cuzat a rawk hei ti bantuk, cun NGO inn hei ti a rawkmi cuzat an tu hliam a tuarmi cuzat an um hei ti bantuk pawl kha a thanh nain atu tiang ah hin AA nih dothlennak kan tuah AA cuzat kan thi cang, cuzat hliam kan tuar cang hei ti bantuk kha chimnak kha a chim a chim chih lo in ka thei. Cucu pakhat kai chinchiahmi ah mu kai chinchin pakhat cun khuapi lak nan nan khuapi nan lak ciami pawl hi nan hawikom a simi TNLA le MNDAA hna bantukin Taluk nawrnak ruangah nan lak ciami pawl hi khi atu SAC sinah khan nan pe ṭhan hnga maw pek ṭhan ding khi sisehlaw zeitindah nan tuah timi biahalnak ah khan khuapi kan lak cia mi pawl hi pek ṭhan ding cu a si khawhnak lam a tlawm. A si kho bak lo ti kha si loin a si khawhnak lam a tlawm. Phit nan che ni le a si khawhnak lam a tlawm ti si i zeitik hmanh ah kan pe kho kan pe ṭhan lai lo ti kha cu zei kan ti la a chim lo a chim lo sinain a lam cu a tlawm. Pek khawhnak cu pek khawhnak ding cu pek ṭhan khawhnak ding lam cu a tlawm ti kha a chimmi kai chinchiahmi ahcun kai chinchiahmi pakhat bak ahcun Rohingya pawl kan hnulei i zaruk khuami zaruk leng an thahmi hna an ruak an vei pawl thawngpa hong kaimi kha mah khong kha bia an halmi ah khan cun makha kan mah kan Rohingya pawl an si lo ralhrang ruak an si ti kha a chim. Le a chimmi khi a tlangpi lawng kan si bia an halmi zong kha an hal ni an hal duhmi taktak kha a lehmi kha a tlawm. A lehmi kha a tlawm i ai dawh deuhnak le a tlak a cung pavuan deuh khan a fawinak cun leh sawsawhnak an hal caah khan hei leh lo cu tiah leh sawsawhnak khin a lehmi hna si ti khin ka ruah. Cucu te cu te biahmaiṭhi phun kha van chim ka duh. A si ahcun Palewa kong he pehtlai khan a chimmi kha kan van zoh ta hna lai i a Kawl holh hi theih a har ngai caah theih har theih a har ngai caah khan van ngai ve hnik ko law zeitin thla kan fian cio ning si hnga mu van zoh pat tuah pot si law. ပထမအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီ ULA အနေနဲ့ ပလက်ဝမြို့နယ်ကိုထိန်းချုပ်လိုက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဒီဖြစ်တဲ့မဒိမ်းမှုတွေလူသတ်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဘယ်နှမှုလောက်ဖြစ်လိုက်ဖြစ်နေပြီဖြစ်ပြီးလဲပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒီကျူးလွန်တဲ့သူတွေကိုလက်ရှိဘယ်လိုအရေးယူမှုတွေလှုပ်ဆောင်ထားလဲပေါ့နော်ဆရာဟုတ်နောက်ပြီးတော့နော်ဒီပလက်ဝမြို့နယ်မှာဒီ ULA အနေနဲ့ထိန်းချုပ်လိုက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဒီဖြစ်တဲ့ဒီရာဇဝတ်မှုတွေပိုများလာတယ်လို့ဒေသခံတွေဘက်ကပြောဆိုတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီပုံမှာဆရာတို့အနေနဲ့ရောဘယ်လိုဒီဒီဟာကိုတုံ့ပြန်ချင်လဲပေါ့နော်နောက်ပြီးဒီဒီမရာနယ်မှာ MDF ဘက်ကနေ AA ကစက်ကူတိုက်ပေးတယ်ဆိုပြီးမှချင်းလင်းကောင်စီအဖွဲ့ဝင်ဒီ CDF မရာဘက်ကထုတ်ပြန်ထားတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီပုံမှာရောဆရာတို့အနေနဲ့ဘယ်လိုဒီပြောတုံ့ပြန်ပြောပြပြောချင်လဲပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီချင်းမှာချင်းမှာပလက်ဝအပြင်ဆရာတို့အနေနဲ့ဘယ်မြို့မှာတဆွဲစခန်းချထားလဲဆိုတဲ့ဟာလေးဖြေပေးလို့ရမလားမသိဘူးဟုတ်ကျေးဇူးပါ ပလက်ဝမြို့နယ်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ ULA ကထိန်းချုပ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတရားစီရင်ရေးအုပ်ချုပ်ရေးအာကျွန်တော်တို့တဲ့အာပြည်သူ့ရေးရာဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းတွေကိုအာကျွန်တော်တို့အာလှုပ်ဆောင်လို့ဟိမ့်ပါတယ်ဒီနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့တဲ့အာတရားဥပဒေစိုးမိုးမှုပိုကောင်းလာဆိုတဲ့ကိုလည်းတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဆိုကေစရန်မှတ်တမ်းဒီအရာ propose ဆိုကေတို့ခါဒီနိုင်2025ခုနှစ်အတွင်းမှာဒီဂျွန်လာအထိပိုင်းဆိုမဒိန်မှုတစ်ခုရာအာဟိမ့်ပါတယ်ဆိုကေတခါရာဇဝမှုဒီလေးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကရီမမဖိုက်ဆာမျိုးဒီမတွေ့ရပါ Aw, a chimmi ka ah khan kai fian ning ahcun Palewa kan lak hnu ahcun myone a sin in khayan a sin myone township township level in district level ah khan kan chiah cang ti kha cu a chim kai fiang e. Cun AA nih Palewa nan control hnu nan lak hnu ah kha bantuk sualnak tlaihhremnak hei ti bantuk pawl kha mu a pazeizat dah a um cang timi biahalnak kong he pehtlai khan atu kum thong hnih le kum 15 June thla tiang ah khan cun pakhat lawng a um a ti pakhat lawng um ti kha a van lehmi hna si e van ngai rih hna usih. ဆိုကေအထက်ကတည်းသတင်းထောက်မင်းကားတွေပိုင်းဟိုရာဇဝမှုဒီပိုတိုးလာတယ်ဆိုစွာကတော့ခါဟိုမှန်ကန်မှုမဟိလို့ပြောလို့ရပါတယ် Si reporter na ka halmi ban na ka halmi bantuk khan AA nih kan control hnu ah razuat hmuh timi fir le khih le tlai le a dem khi a hro le cer le tlaihhrem hei ti bantuk pawl kha cu a karh timi kha cu a dikmi si lo ee ti. အမေရိကန်မှာအကြောင်းတွေကျွန်တော်တို့အာဖိုင်းနေဆိုကဒေသခံပြည်သူတွေဆိုကျွန်တော်တို့အစိုးရအုပ်ချုပ်တွေလောက်ကပဲဒီတရားဒီတရားရေးရန်တရားတွေကိုပို့ပြီးကအားကိုးလာကပြီးကဒီလမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေးဒီအဆင်ပြေလာပနာဒီတရားမျှတမှုရဟိဖို့အတွက်ပို့ပြီးကအာပြည်သူတွေဘက်ကဥပေါင်းဆောင်ရွက်လာဆိုဒီကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ် Mm. Palewa kan uk hnu ah hin taya taya upre sumui atin ka theih ko e. Tlukruannak tlukruannak hei ti bantuk la lei zong ah biatak rian kan van ṭuan mipi zong nih khan uknak kan sermi kan uk hna ning kan hruai hna ning kha tha kan pek an kan khi an kan ṭhohkhan a kan cohlan deuhdeuh an kan bochan deuhdeuh ti kha a chim rua tiah ka ruah a chim kai herh ngai theih kai herh ngai. ဆိုကေတရားဥပဒေစိုးမိုးရေးခိုင်မာလာဖို့အေထက်ပိုကောင်းတွေအောက်ရှော့ရေးရန်တရားတွေဖိတ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့က တဆန်းရှမ်းကျွန်တော်တို့ကရိုးစားပြီးကလှုပ်ဆောင်နေပါတယ်ဒေချာနေပြန်ကျွန်တော်တို့ပလက်ဝဒေသမှာကျွန်တော်တို့ ULA အစိုးရကဒီကျမ်းမာရေးကဏ္ဍမှာဟိုအခမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအခလွှစီကူတာပြီးနေဆိုဒီဟင်ပါတယ် Hmm. Culong silo Paletwa hin ngandamnak lei zongah alakin alakin kan zohkhenh hna, alakin kan bawmh hna ti kha saro dah ka ti. ပညာရေးကိစ္စတွေကိုလည်းတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးကတဆန်းရှင်းအကောင့်ထေဖိုးနေပါတယ်ဆိုကေရန်ကောင်နဲ့ဒီပလဲဝါဒေသအခြေအနေကိုခုံပြီးကပြဖို့ဆိုကေတို့ခအရန်စိုက်ကောင်စီအုပ်ချုပ်ခတဲ့အခြေအနေထက်ကျွန်တော်တို့ ULA အစိုးရကထိန်းချုပ်ဒီအုပ်ချုပ်ရေးရန်ရရှာပြီးနောက်ပိုင်းမှာတရားဥပဒေစိုးမိုးရေးပိုပြီးကအားကောင်းလာပြီးကအမှုန်ခံဒီလေးကြားဆင်းလာတယ်ပြည်သူတွေလေးတို့ဒေခုတဲ့ပိုပြီးကအာဒီအေးချမ်းချမ်းနဲ့လာလာလှုပ်ရှားနေထိုင်နေကြတဲ့ကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်လို့ Hmm. AA nih kan uk hnu ah AA nih kan uk hnu ah hin ralhrang nih an rak uk an rak uk lio nakin a ṭha deuh ukhruainak zongah cun tlukruannak phunglam zulhnak hei ti bantuk lei zongah kan ṭha deuh mipi zong an a nuam lungdai tein hnangam tein an tlong an leng ti kha a van lehmi kha si i a dik maw dik lo ti cu mah hlan thil a cangmi le thawngpang kan theihmi vialte nih khan hei tuaktan ko la mu. ဖေကြလို့ပါကျေးဇူးပါဒီကနောက်တစ်ချက်ကတန်းထောက်ပြီးမိန့်ထားစွာထီမှာမရာနေမြန်မာဒီ MDF ဘက်ကနေပြီးက AA ကစိုက်ကူတိုက်တယ်ဆိုပြီးကဆွဆွေးမင်္ဂလာထားတဲ့ကိစ္စပါဆိုကဒေရှန်ကတဲ့ခါ propose ဆိုကလုံးဝအခရီးမရိုက်မင်းဆွဆွေးရှဲတာဖိတ်ပါတယ်ဆိုကသူတို့ကအေးပိုင်းဆွဆွေးရှဲတိကိုဇာရရရှဲနဲ့ pro နေလေဆိုစောကတော့မှကျွန်တော်ကပြန်ပြီးကမေခွန်ထုတ်ရှင်ပါတယ် Mah MDF M MDF sin ah ral nan dohpi hna nan telpi hna tiah an timi hi hrihhram a ngei lomi soiselnak a si tiah ka ruah. Ti si dawh in ka theih i zei ruang ah hi bantuk hin an kan ti khawh hnga ti tu hi anmah tu kha hal ṭhan ka duh hna ti hi kai fian ning si. Na fian ning si ma si lo dah ka thei ve lo. ဇာပြလို့လေးဆိုကေအကေတန်ဒီကျွန်တော်တို့ ULA ရဝန်ပြီးကေ MDF ဘက်ကတိုက်တယ်ဆိုကေဒီကုစားဆွေးနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းရဲ့ဌာနချုပ်လေးတို့ဟိဖို့မဟုတ်ပါဗျဒေရှန်ငါတို့ကလုံးဝကျွန်တော်တို့သေချာပေါက်ပြနိုင်ကြပါရန်က Minung i thil kan chim ah hin kan chimmi kong he pehtlai in kan lungtak in maw kan chim maw siloah kan kaa lawng maw kan chim maw asiloah dawtnak maw kan chim maw asiloah ziarngeihnak maw kan chim maw asiloah upatnak maw kan chim maw asiloah neknak nehsawhnak dah kan chim ti khi kan mithmai amuya kawl in amuya an timi kha mu kan mithmai kan khi kan tuah ning kan rengh ning kan chiah ning cun kan lu kan hoiher ning kan mit kan ṭheh ning hiti bantuk nih khin tampi a langhter tiah thiamsang hna nih cun an chim. Le atu i a ngaingai kan ti si ahcun MDF MDF kha kan bawmh hna bawmh kan duh hna amah sinah biatak ten ral kan do seh kan ti si ahcun khati i an kan soiseltu hna an hmunpi an ṭhan ah choh kha a um ti lai lo. A um ti lai lo cu teh an ṭhan ah choh pei kan kah lai cu ti kha a chim duhmi si lo mu. Le mah i a van chim lio i a mithmai um ti ning kha van zoh hmanh u law. ကေ MDF ဘက်ကတိုက်တယ်ဆိုကေဒီကုစားဆွေးနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းရဲ့ဌာနချုပ်လေးတို့ဟိဖို့မဟုတ်ပါဗျဒေရှန်ငါတို့ကလုံးဝကျွန်တော်တို့သေချာပေါက်ပြနိုင်ကြပါ Hmm. A mithmai um tining kha zoh ula a thinhar mi ma si asiloah a ingpuang mi ma si asiloah khati i AA a soiseltu hna cungah khi neknak zei rel lonak mithmai dah si ti kha cu kanmah tein biakhiak ko usul ti a mithmai kha mah zawn te van i chim ah khan a mithmai um tining kha ai dang ngai ti kha kai chim duh mi si i e AA nih an bawmh hna timi hi cathanh a chuahmi cu CDF Mara kha an si. CDF Mara kha an si caah khati a kan soiseltu kah kan duh hna si ahcun a kan soiseltu hna an ṭhan ah choh in kah lai cu a timi ah hin CDF Mara kha si dawh an si. A ruang cu khati in an bawmh hna tiah cathanh a chuahtu kha CDF Mara an si. Chinland Council chung ah um in sinain Chinland Council min in si loin CDF Mara min in cathanh chuahmi kha si caah khan mah CDF Mara kha a timi hna a si lai ti kha cu keimah nih kai fian ning kha si. Le um, zei si man ah kanmah nih cun kan thei lo i a hmunhma a ummi hna nih a hmunhma ummi hna nih an holh ning an holh ning le an khi an zei ning paoh khan mu ANC tiah an ruah hna caah i ne tel ti kha an fian caah khan an chimmi kha a si i cun cheukhat nih cun khati i i kahnak ah hliam a tuarmi AA minung pahra leng Mizoram ah an kalpi hna an thlop hna ti bantuk zong kha a chimmi zong kha an um. Zei si hmanh ah anmah nih cun kan i tel lo an ti ko hmanh ah khika lei ummi krawng ummi hna nih fiang te an theih i an i tel ti an timi khi cu zumh deuh ding ah si cun ka ruah. Le hi bantuk zawn ah hin spokesperson chimphuanak nawl ngeitu an si kan ti ko bu ah kannih khan ai an awhmi phu mualpho ningzahnak ding a simi cu biadik a si hmanh ah an chim lomi tampi um cu. An chim lomi tampi um. Cucaah cun amah chimmi kha amah nih spokesperson bak nih a chimmi cu a dik ko lai ti ti kha ti awk kha ṭha lo. E te kan hnulei zong ah CNF spokesperson Pu Thet ni kongkau ka rak chim bal cang. E hei chim duhmi cu amah he e lawng si loin phoih dangdang phu dangdang hna zong mu spokesperson an si ko ca an chimmi kha zumh bak ding si ti kha tampi nih cun kan ruah tawn. Mah kha a dik thlu lo. A ruang cu ai an awhmi phu an hnulei ah a ummi phu hna minchiatnak mualphonak ding ṭumchuknak ding a simi thil kha a dikmi a si ko hmanh zeitik hmanh ah an chim. Tutan zong ah hin kan tuk ah AA nih a voi hranak press conference an tuah si. Mah chungah hin an chimmi chungah biadik zeimawzat cu um lai nain a dik lomi zong tampi um ti kha mah hlan press conference an tuahmi an tuah cangmi hna zoh in hmuh khawh le theih khawh a si. Tutan zong ah hin a chimmi chungah a dik lomi tampi um ko lai. Cu chungah cun MDF sinah kan i tel lo timi hi cu amah nih kan i tel lo ti kha ti hmanh sehlaw krawng a ummi hna nih ṭha te amah he hmaitonh in ai domi ai kapmi ai hmu ai tongmi hna nih an i tel an si an ti a khan cun amah chimmi kha kei cu zumh deuh ding si ti khi keimah cu ka hmuh ning si. Okay. ကျွန်တော်တို့ ULA တွေဒီခုရှမ်းဒီဖိုင်နေတွေသူတို့အတွင်းကိစ္စတိမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လုံးဝပါဝင်ပတ်သက်မှုမဟိ background progression ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကရှမ်းညီကိုတွေကိုကျွန်တော်တို့ ULA ကအကူအညီပေးနေဆိုတော့အကရန်ဖက်ဖက်စိတ်စစ်ကောင်စီကိုရှမ်းပြည်ထိကမောင်းထုတ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့စေတနာတန်တန်နဲ့အကူအညီပေးနေဆိုဖြစ်ပါတယ်ဆိုရှမ်းဒီအတွင်းထိမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လုံးဝပါဝင်ပတ်သက်မှုမဟိဆိုတော့ကိုကျွန်တော် progression ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် စေတနာတန်တန်အော်ဘယတင်တင်ဟဲတကောရှလောအဲ CB kan bawmhmi hna cu Chin kan bawmhmi hna cu Chin ramkulh chungin ralhrang ṭhawlnak ding teinak dawinak ding caah a si ti kha a chimmi cu a si. Asinain kha chungah khan dawtnak he dawtnak he a thianghlimmi dawtnak he Satan a tenhten a thianghlimmi dawtnak he kan bawmhmi hna si timi bia hi ruah an hau. CNF-CNA nih voi tampi kan i tong lai, bia kan bia kan ruah hna lai, bia kan ruah lai. Kan karlak hi tonnak kan biaruahnak in kan i ceih hna lai tiah voi tampi kan sawm hna nain zeihmanh kan let lo ti kha CNF kan pale hna nih voi zeimawzat an chim. Chairman Pu Jing Cung zong nih keimah pumpak hrimhrim in voi hnih ka ton hna ti kha a chim. Cun a dangdang zong nih khi AA he biaruahnak ngei dingin kan sawm ko hna ti kha an chim lengmang. A si ahcun dawtnak thinlung taktak he a si ahcun zeiruang dah CNF CNA cu pehtlaih duh lo, pehtlaih duh lo, zeihmanh rel ṭung loin CNF CNA a huami, a rem lomi CB tu cu he zeiruang thla ah a bawmh hna. Dawtnak taktak he a si ahcun, a thianghlimmi dawtnak he a si ahcun, mah hlan ah saupi a rak um cangmi tlangcung hriamtlai phu simi CNF CNA he cun zeiruang thla bia na ruah khawh lo. Zeiruang thlah pehtlaihnak an tuah duh lo. Mah khakha ka biahalnak cu si. Cucaah cun dawtnak thinlung he a ti ko nain a thianghlimmi cu a si lo ti cu a fiang. A thianghlimmi cu a si lo ti kha kei kai fian ning si. Okay, tampi kan comment lem ti lai lo. I mah vial kha khan deuh kha nih a van chimmi ah khan cun kan van react khawh tawk cu sehlaw. Asiahcun hika ah KIA ralbawi nih a van timi BBC nih bia an halmi a van lehmi hna te kha van zoh ṭhan hna sih tiah. BBC nan halmi ahcun hika pakhatnak ah i a luanciami a luanciami thla ah khan KIA nih ralkap kha remdaihnak ceih dingin nan sawm hna tiah kan theih. Mah khakha zei bantuk dirhmun dah nan phak? Cun zei ruangah thla KIA, KIO lei nih khan remdaihnak tuah dingah khan nan sawm hmasa hna pakhatnak biahalnak. A pahnihnak ah cun mah ti i sawmnak kha ralkap lei nih khan Bamaw kahdohnak kha Bamaw kahdohnak kha cherhchan in Ralkap lei nih khan an el hna an duh lo tiah kan theih i mah khakha a si maw ti. Mah dirhmun mah boruak kha zei thlah law ti kha BBC nih bia an hal. Cu bia an halmi cu hitihin a van leh hna. Kutṭial tein a leh hna i kutṭial te a van lehmi hna kha si te. A lehnak lehnak cu KIA nih KIA KIO nih mah khakha kan sawm hmasami hna si lo ti. Nikum ah Naypyidaw ah an tuahmi Ngingchian yi Sakawin remdaihnak kong biaphong den kan ti la cu an tuahmi remdaihnak kong ceihmainak te ko si biaphong den khi cu ai tlak lem la lo. Remdaihnak kong an ceihmainak a dih hnu ah khan Naypyidaw ah khan P PC6 timi ngingchian i atu sawng a phoih timi kha timi kha saka a hma pa bare ke bia kan cah hna bia kan cah hna ti cu bia an cahmi hna cu tin si kan ti siah cun KIO KIO he online uh, KIO he online in biaruahnak ngeih ding khan uh, an van kan theihter van kan theihter ti van kan theihter mi kha mah kha uh, KIO nih cun mah kan ruahnak mah online biaruahnak an kan sawm mi kha KIO nih cun tin kan ruah online in si lo in biatak tein biaruahnak nan duh ko si ahcun Myitkyina ah Myitkyina ah kan i tong lai i cuka ton dingah nan lung a tlin si ahcun KIO i palai zong palai phu zong kan thlah hna lai tiah kan leh hna te. Asinain KIO ko pian bi a cawng pian cia hmuh ma shi khe ba bu. Asinain mah kan lehmi hna cu KIO sinah khan lehnak zeihmanh an tuah ṭhan ti lo. Cun a luan ciami thla ah khan PC PCG PCG nih khan PCG nih khan an van kan hal te kan ruahnak kha mu an van kan hal i zeitindah remdaihnak kongkau ah nan ruah ning si ti kha an van kan hal ṭhan tikah KIO i kan ruahnak cu kan lungput cu a hlan bantuk te khan a si ko ti kha KIO nih kan leh hna te. Pakhat biahalnak pahnihnak kha hika ah a van leh mi biahalnak pahnih kha van leh. Cun hitin biahalnak an van tuah ṭhan mi cu oh sorry mah te kha dih lo mah pahnih biahalnak pahnih kha hiti hin KIO i kan ruahnak kan duhnak kha mipi lak mipi theih in kan thanh lo nain tarin tho pian da miu malo khe pe me kan thanh lo nain China Tuluk palai siseh cun ramkip palai hna zong siseh cun Japan ram i palai pawl hna sinah khan theihternak ṭha tein kan tuah cang hna ee ti. Mah khakha pahnihnak biahalnak pahnih kha a van lehnak kha si i hika an van hal ṭhanmi cu hitihin si. Um. An van hal ṭhanmi an biahalnak pathum um mu pathum ah an van hal ṭhan pakhatnak ah cun siah cun te uh, July thla July thla a hnu bik a hnu bik zarh ah khan KI KIO KIA hruainak in a dang i tlangcung uh, hriamtlai phu hriamtlai phu hna he uh, ton biaruahnak nan ngei tiah uh, kan theih. Mah khakha zei ruang thlah si zei bantuk uh, ruahchannak he dah tonnak kha nan ngeih? A pathumnak biahalnak a palinak biahalnak ahcun KIA le dothlennak phu hna i i tonnak ah hin ku chedoh paw ku chedoh paw ku yati mah ke cung te ah mah tein dir khawhnak kong nan na ceih tiah kan theih. Mah cucu KIA nih KIO ka tawhlai yim ma pu bi u song ne ya ka pa phu la da ma mau u song mu so chia bi toi sung sui nuai mu ku tua phu u ti ba tala ti kha a si e. Cun KIA nih khan mah nan nan ceihmi kong kha he pehtlai in KIA nih hin dothlennak ah hin atu nakin vei kha hruainak kha hruainak mah hruainak kha tam deuh nan tuah lai maw asiloah nanmah nan i telnak kha hruainak nan telnak kha tlawmter tlawmter deuh i biaruahnak cabuai cung biaruahnak lam kha makhat ah nan nan tuah lai nan kalpi lai timi kha biahalnak palinak panganak ahcun KIA nih nan hruaimi Ahmatisit data Ahmatisit data cu atu i Sakain Sakain le Tochin ram pawl zong khi Ahmati NUG nih Ahmati data ai telmi si mah pawl khi KIA nih a hruaimi KIA tangah NUG nih khan a chiahmi si. Mah KIA nan hruaimi Ahmatisit data ma si data ah khan Tapong su ralkap ṭangrual ralkap ṭangṭi kan ti la cu ṭangṭi ralkap mah pawl kha si kho dingin tuah kho dingin nan khi nan van cawlcang nan i zuam ti kha kan van theih i mah cucu atu i SAC ralhrang nih biatak tein kahdohnak a van tuahmi general general offensive hi mah hihi van doh ṭhannak ding caah timhtuahnak a si tiah kan chim kho lai maw ti kha biahalnak pathum kha hika zawn ah hin an van hal. Okay, zeitindah a leh hna timi kha kan van zoh lai i a lehnak he tawi tein leh hna la mu. Pakhatnak ah cun a dang i tlangcung hriamtlai phu asiloah miphun dang miphun dang i dothlennak tuahtu phu hna he kha cu tonnak kha cu kan ngei peng ko ti. Cun CB he hmaitonh tein kan i tontu kha cu a voikhatnak si ti. CB he siseh, cun CNF he siseh, cun Chin CB he siseh, CNF he siseh, Chin le Kachin cu unau kan si i unau kan sinak in kan i hmuhtonmi zong a si i cun dothlennak tuahtu phu kan sinak zong in kan i hmuhtonmi kha a si ko. Cun zaw zaw a phoih he kan i tonmi tu kha cu a voikhatnak si lo ti mah hlan zong ah khan kan rak i tong lengmang cang ee. Cun kanmah ke cung te ah dir ding timi ku chedoh paw ku yet ti timi cu miphun ram miphun kip ram kip nih ngeih dingmi zulhphung zulhphung pakhat တချစ်သူတွေရဲ့လက်ထဲကို မိမိတို့ရဲ့ကံကြမ္မာမှာ ဝကွတ်အပ်ထားတာမျိုးမဟုတ်ဘဲ မိမိတို့ကိုယ်တိုင်ကြိုးစားကြဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ Kanmah i kan sinak kan dirhmun hmailei kan chunmang pawl kha midang cungah va ap va pek dih si loin kanmah tein kanmah tein kan kanmah le ka hmailei kan sinak kan chunmang kha kanmah tein kan vai khawh ve nak ding caah kan ṭuan chuah khawh ve nak ding caah khan i zuam a herh timi kha biapi bik cun kan ruahmi si te cun a hleice in နေမေချင်း ဆက်ဆက်တလူရီမှန်ချက်ချင်းတူတဲ့အဖွဲ့များစုစည်းပြီးမိမိတို့ခြေတော့ပေါ်မိမိခိုင်မာစွာရပ်တည်နိုင်ဖို့ဦးတည်ဆွေးနွေးကြတာဖြစ်ပါတယ်။ Cun hmunhma zong ai pehtlai i cun timhmi zong ai khatmi pawl kha i funtom in kanmah le ke cung cio te ah dir khawh dingin kan i ceihmi le kan ruahmi a si ti kha a van lehmi hna si. Si ma kha a tawi fiang te a van lehmi hna si i le a donghnak bik te ah van comment ka duhmi cu mah ka cung te ah dir mah ka cung te ah dir timi kha mu a biapi taktak mi si i a hleice in dothlennak tuahtu hriamtlai phu hna caah hin a biapi. I ram pakhat timi cu ram pakhat timi cu amah lawng in a dir kho lo asinain cu amah lawng a dir khawh lomi kha zei zei kan ti hnga mi keimah lawng ka dir kho lo chite tiin khi ramdang lawng vai bochan peng ta chun ah atuan Bangladesh nih khin Pakistan le Bangladesh mu an ram sining zoh ah khin an ram thil ralkap thilri ah siseh a zei dangdang ah siseh law Tuluk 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 sermi thilri i rinh in an nung. Cun Kawlram zong kan si ko. Mah khakha si tikah khan anmah thil anmah duh ning in kan um lo si ah khan cun a donghnak ah cun a tuartu kha kanmah lila kan si. Kan i bochanmi kha mi ṭhalo a si lebang ah khan cun a donghnak ah a tuartu le a sung takmi cu kanmah kha kan si. Kha bantuk hriamtlai phu zong nih hriamtlai phu dang he hawikom ser cu a biapi nain hawikom ser cu a ṭha tuk nain anmah vai bochan i anmah tangah kan sinak dihlak in vai ṭhumh, kan sinak dihlak in va chiah kha cu thil ṭihnung ngaingai a si i dothlennak a tuahtu vialte hna nih mah ka cung te ah ahohmanh i bochan loin mah ka cung te ah dir khawh le cawlcangh khawh hi a biapi tuk. Mah ka cung te ah a dir khomi lawnglawng hi sau an hmun lai. Ram le miphun caah hmailei tiang a hmun dingmi cu an si. E cucaah cun hi ka ralbawi nih a van chimmi te kha a ṭha ngaingai tiah ka ruah i mah kan van hrawmh chihmi hna si. A donghnak bik ah pakhat te ka rak chim tawnmi he ai khah tuk caah khan a donghnak bik ah video tawite kan van zoh lai. Cucu Dr. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih a chimmi bia te kha si i ka chim tawnmi kha zeidah si ti si ahcun remnak pakhatnak ah remnak kan duh taktak si ahcun kan lung kan ṭhumh cio hau. Mu kan lung kan ṭhumh cio hau ti kha ka chim lam ngun pakhat. Cun pahnihnak ah zeidah ka chim rih ti si ahcun tutan ah hin CNF CNA Chinland Council nih fa upa kan sinak hi langhter in CNO CNDF cungah hin cu lungput ṭha tein an phorh khawhmi an phorh khawh lomi thilri chawnh loin an phorh khawhmi vialte lawng chawnh in remdaihnak kan tuah a si ahcun hmailei ah kan ṭha lai kan tluang lai timi kha ka chimmi si. Mah cungah khan mi tampi nih comment zongah a vuivaimi le keimah pumpak tiang soiselnak kha a comment mi kha tampi nan um. Le tutan ah hin Reverend Dr. Cung Lian Hup a chimmi hi van ngai ve u law zeitluk in dah ka chimmi kha zeitluk in dah khi a rak ruah ve amah amah nih zeitluk in dah a lungput a rak si ve timi kha mu van ngai hmanh u. Tuk le hi uthawng na chingchiah le chingchiah lo ka thei lo. Taza ni cuai ciammam le palik pawl nih taza cuai mi cu va tlaih an kal le tlaih ding an tam tuk le palik zung hmai ah hin na hri in dawn rak hren na cu thir ding nih a zo na lo ka rak hmu ko hna. Tikir hi an i e tuk ve le khuathar le khuahlun kha chun Thantlang tlawn an hong le khuahlun le khuathar chun cawn ei ti kho lo tua ko an i el ning hi a fak tuk thau kan i el ning a mak tuk an theih ko cu tluangram le bang cu cunglei khua nih tanglei khua kha paih in ti a kal sual la tian phang le car hna seh an ti le an paih an phiat piak bak ko na cu cucu muko ah ka tial cangmi si le lai kan si cu ma kha cucaah cun Falam le Halkha zong lai bak dawh kan si cu Thipcang le Thinghual cu meng thum lawng ah hlat cu Thipcang Falam in an holh Thinghual Lai holh in an holh Lai holh cu kanmah holh in mu anmah zong Lai holh kan holh ven ti ve ko cu hihi ruat u ka ti ko a zei Khrihfa lungthin um bak lo cucaah cun daihnak kan ser lai ti hi kei ka dirpi zungzal mi si daihnak ser khawhnak ding ah cun kanmah hi tampi kan i ṭhumh hau ve tension mirang holh nih an ti le mu tension pahnih a um cangmi kha nangmah nih na rengh ve amah nih a rengh ve cu cat ko lai pakhat nih dawh van dor deuh va khauh cu cucaah cun keimah ka duhnak ah cun CNF pawl an thinhar tuk hnga dek maw kanmah le kap nih dor ko usih ti ka duh ko kan i daihnak si ahcun mu Khrihfa cu pei kan si fam cu dor phot ko usih cu hnu ah an dor ve si ahcun a rem ko lai cu te ziah kanmah zong nih hei reng peng a kan ti ai pat kanmah pe kan ṭhawng deuh cu ti zong cu a si khawh ve ṭung lo kanmah le kap anmah nih cun duh ne ma lo ziah kan dor la anmah te na cun ti men ko lai sihmanhsehlaw kei cu kanmah le kap hi dor ka duh. Makha kei cu ka ti pengmi si. Kan dorh Kan na ṭhumh khawh paoh ahcun a sualnak um lo. Kan na ṭhumh buan nan ṭhumh duh lo i talal an chai si tu ahcun khi zei kan ti la kan thiang kanmah lei kan thiang. Cu tutan ah hin kanmah lei dor i ṭhumh khawh khi kei cu ka duh bikmi si. Zei ruang dah ral bantuk dang so ral dang bantuk an si lo kan unau an si. Peng khat tlang khat ai tlaimi te ma hmunhma zong ai tlaimi kan si miphun zong ai naih bikmi kan si caah khin i ṭhumh khawh kha a biapi. Le Khrihfa kan sinak he CB lei zong Khrihfa lawng te CC lei zong Khrihfa lawng te Khrihfa kan sinak he biakinn lawng ah langhter ding si lo. A ngai kan ti si ahcun biakinn lawng ah langhter ding si lo crusade tuahnak camping tuahnak lawng thlacamnak tlang lawng ah Khrihfa kan sinak he langhter ding si lo. Khrihfa kan sinak cu khoika dah langhter zei bantuk kan tuah zei thil kan tuahnak paoh ah Khrihfa kan sinak kha kan lungput kan tuahsernak ah langhter kha a haumi si. Tutan ah hin CB le zong Khrihfa lawngte CC le zong Khrihfa lawngte kan thil tuahmi kan lungput vialte kha zoh law Khrihfa nunzia le lungput he cu ai hlat bak aw. Ai hlat tuk. Cucaah cun tutan u le nau karlak remdaihnak um khawhnak ding ca zong ah hin Khrihfa kan sinak langhter cu a sual lo hrimhrim lai, a sual lo hrim lai. Na Khrihfa sinak kha na Khrihfa sinak kha kha biakinn chungah cun hallelujah amen na ti men ko lai, thla na cam men ko lai, thawhlawm na pe men ko lai, thawngṭha na ngai na chim men ko lai nain na tlang aunak le mi mi catial le mi video na comment nak ah khan na Khrihfa sinak cu a lang lo ngai. U le nau karlak remdaihnak kongkau kan ceihnak ah hin na Khrihfa sinak kha a lang lo ngai. Minung ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Asinain Pathian nih hi bantuk zawn ah hin thei ṭha tlaiteng kha kan duh piak mi si. Ti kha hika Dr. Cung Lian Hup na van chimmi ah khan van comment ka duh mi si. Okay, tutan kan video cu mah vial si ka video zong van sau pah i video dang ah kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.